Uno de los principales motivos por los que uso asesores expertos o robots de trading es porque me permite pasar tiempo haciendo lo que más me gusta. En este caso ya sabéis que soy un gran amante de los perros y aquí tenéis a mis dos pequeños, los cuales puedo dedicar todo el tiempo que merecen, ya que mis asesores expertos están trabajando la gráfica mientras que yo paseo los perros, voy al gimnasio, salgo a pasear con mi pareja o en definitiva hago mi vida. Si a ti también te gustaría disfrutar un poco más de tu tiempo y no ser esclavo de la gráfica y del análisis técnico, te sugiero que hagas clic en el enlace que aparece en mi biografía, donde vas a encontrar toda la información necesaria para ser un trader rentable gracias al uso de algoritmos y asesores expertos.